الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. الفصل الثامن في الكبر lah. Bermula pasal yang kedelapan pada menyatakan kibir. Adapun kibir yakni membesarkan diri, maka yaitu sebesar-besar penyakit dan maksiat yang di dalam hati yang dicela oleh syarak. Kibir kadang-kadang disebut jua takabur, membesarkan diri. Bahasa Melayunya, kalau bahasa Indonesianya sombong. Maksudnya adalah merasa diri kita lebih baik, lebih mulia daripada orang lain. Nah, dan itu adalah sebesar-besar penyakit di dalam hati, sebesar-besar maksiat di dalam hati. Artinya, dosanya ganal banar, bahaya nang diakibatakannya pun ganal banar jua. Maksudnya supaya kita berusaha bebujur-bujur membuangi ini. Nang hasilnya itu kita kada pernah lagi merasa baik pada orang, kada merasa mulia daripada orang. Karena nang mengetahui baik atau mulia seseorang itu, nang pertama dahulu adalah Allah. Jadi itu nang kita yakini sah, dan kita kada tahu. Contohnya aja misalnya tuh lah, Abu Jahal. Nah, kayak itu aja tuh lah. Abu Jahal mati kafir. Kaina masuk neraka. Kekal di dalam neraka. Nah, itu Abu Jahal. Ada kita pang, kita ini wayah ini urang beriman. Tapi kita kada tahu mati kita kaina kaya apa. Lalu kaina kita andaknya di mana? Apakah kita di surga? Kalau di surga, di mana kedudukan kita? Surga tingkat berapa? Atau kita di neraka? Kalau di neraka, di tingkat berapa? Itu kita kada tahu. Jadi boleh jadi seseorang itu pada waktu tertentu beriman, tetapi ternyata kaina matinya dalam keadaan kafir. Bahkan boleh jadi nerakanya lebih di bawah lagi daripada neraka Abu Jahal. Bisa terjadi kayak itu, artinya mungkin aja secara akal, mungkin secara akal. Jadi kada pantas orang itu merasa bahwa dirinya lebih baik daripada Abu Jahal. Karena belum tentu, kayak itu aja ta. Jadi permasalahannya tuh di sini, permasalahannya tuh segala sesuatu tuh belum tentu. Adapun orang takabur itu model sudah ditantuakannya badahulu, dipastiakannya badahulu, aku baik pada si anu itu. Anjing dan babi, pulang contoh binatang nang dianggap urang hina, padahal kada hina pang. Itu kaina inya jadi tanah, ka surga kada, ka neraka kada. Adapun kita dihidupakan kembali, bisa ka surga, bisa ka neraka. Apabila seseorang masuk surga, berarti inya lebih untung daripada anjing lawan babi. Karena anjing babi kada merasai surga. Ada inya merasaakan nikmatnya surga. Tetapi apabila inya masuk neraka, itu anjing dan babi lebih untung daripada inya. Karena inya kada merasaakan siksa. Jadi kita ini lebih baikkah, lebih jahatkah daripada anjing babi? Jawabannya kada tantu lagi. Kayak itu. Jadi orang nang melihat anjing atau babi merasa dirinya lebih baik, lebih mulia, lebih hebat daripada anjing babi, itu takabur ngarannya. Kada boleh ada di dalam hati. Nah, ini kita umpamakan tadi pertama lawan orang kafir, nang nyata-nyata kafir sudah dah. Inya menyebut tetangguhan aja karena tasalah pulang. Abu Jahal diriwayatakan kaya itu tuh sampai mati kafir. Anjing lawan babi pulang secara umum binatang memang kada mukallaf inya, jadi tanah banar haja. Apalagi maksudnya nih nang handak kita bicarakan nih sasama kita urang Islam nah. Nang paling-paling kena perbedaannya itu nang ini tasugih, nang ini urang susah. Nang ini bagus rupa, nang ini kurang bagus. Nang ini awaknya potongannya baik, nang ini kada baik. Nang ini katurunan urang mulia, nang ini katurunan urang biasa atau bahkan katurunan urang hina. Nang ini banyak ilmunya, nang ini takurang ilmunya. Nang ini ahli ibadah, nang ini ahli maksiat. Segala sesuatu tu balum tantu lagi. Napa ja ahli ibadah musti baik pada ahli maksiat? Karena permasalahannya tadi di akhirnya, nang maksiat bisa aja ampih, kaina inya berubah jadi baibadat, nang baibadat bisa jua muyak lalu ampih. Apalagi pulang hati kita ini bukan kita nang menguasai, tetapi hati kita ini adalah di dalam kekuasaan Allah, dibulak-balik Allah, tasarah Allah. Muqallibul qulub itu adalah Allah. Dan amun diberinya hidayah, urang nang sasat dapat hidayah. Amun disesatakannya, urang nang sudah dapat petunjuk lalu akhirnya jadi sasat. Nah, jadi pelajarannya tadi kaya itu dulu dasar-dasarnya nih, supaya kita memahami kanapa maka takabur itu kada bagus. Nang nyata bagus, nang nyata mulia, nang nyata tinggi, nang nyata besar, nang nyata paling hebat, itu cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada pernah ada saingannya. Itu kada perlu kira-kira lagi, pasti. Jadi Allahu Akbar itu rancak kita baca dah. Itu Allah Maha Besar. Nah, kata-kata kibir tadi itu daripada akbar, iya haja tak? Jadi nang sabujurannya besar itu Allah. Lain daripada Allah kecil. Kenapa maka nang kecil ini merasa besar? Nah, di situ salahnya sabuting. Kemudian kesalahan terbesar daripada orang takabur itu kibir, itu takabur adalah hak Allah Subhanahu wa Ta'ala sendirinya. Jadi kesalahan terbesarnya adalah merabut milik Allah. Nah, jaka kaya raja, kaya itu aja tuh. Raja itu di dalam satu negara itu milik saikung aja jabatan itu. Ada nang handak jadi raja jua. Nah, itu sudah masuk bab subversif ngarannya. Bab makar ngarannya. Lebih jahat daripada pelanggaran-pelanggaran kejahatan-kejahatan nang lain. Al-'azamatu izari wal kibriya'u ridai. Faman naza'a wahidan minhuma alqaituhu fi jahannam walau ubali, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Takabur itu adalah sifat khusus gasan aku. Nah, kaya itu aja. Merasa besar itu gasan aku aja. Barang siapa umpat memakai jua pakaian itu, akan aku lempar ke dalam neraka jahanam dan aku kada peduli lagi. Nah, itu ujar Allah di dalam hadis qudsi. Bermula pasal yang kedelapan pada menyatakan kibir. Adapun kibir yakni membesarkan diri. Padahal diri kita kada besar. Yaitu sebesar-besar penyakit dan maksiat yang di dalam hati yang dicela oleh syarak. Seperti firman Allah Ta'ala, "Udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, fabi'sa mathwal mutakabbirin." Artinya, masuk segala kamu, hai orang yang kafir, akan pintu neraka, hal keadaan kekal mereka itu di dalamnya. Maka neraka itu sejahat-jahat tempat orang yang membesarkan diri mereka itu. Neraka itu sejahat-jahat tempat orang yang membesar akan diri mereka itu. Nah, Kesimpulannya aja kaya itu, urang sombong itu masuk neraka. Nah, kaya itu aja karingkasannya dah. Nah, jadi kita supaya mambuangi panyakit ini. Amun kada handak masuk neraka. Urang sombong itu kaina dilihat daripada kalakuannya. Pulang, kalahnya andaknya di hati pang kada kalihatan dah. Jadi walau marasa, amun kaitu aku ampih sombong. Nah, amunnya tahu sudah sombong tadi kada bagus dah. Amun kaitu aku kada handak lagi sombong. Itu di hati kita tuh, bujurkah hilang sudah? Itu kaina dilihati sudah hilang atau kada, itu di dalam kalakuan hidup sehari-hari. Itu nang beratnya. Nya ada wayahnya kada nang setiap waktu tuh kaina ada betamuan tuh di situ katahuan. Contohnya tadi tah. Contohnya iblis tah. Itu katahuan bahwa ada baisian panyakit sombong itu ketika ada perintah untuk sujud kepada Nabi Adam. Waktu sebelum itu kada katahuan bahwa inya ada baisian panyakit tah. Rajin baibadat, rajin maajar, urangnya alim pang, baibadat. Jadi biasa aja sudah, itu biasa aja. Tetapi ada ketika ada seseorang dilabihakan oleh Allah daripada inya, lalu disuruh tunduk lawan inya, lalu keberatan, nah katahuan, oh sakalinya ada panyakit sombong. Nah, jadi asal usulnya kan, ini urang alim nih, gurunya malaikat. Baibadat pulang 80.000 tahun ibadatnya. Gawian maajari malaikat macam-macam dilajari tah. Lalu Allah menciptakan Nabi Adam. Nang Nabi Adam itu lebih alim daripada seluruh malaikat, lebih alim daripada iblis. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Dilajarakan kepada Nabi Adam itu asma seluruhnya. Adapun kepada malaikat, kepada iblis, itu ya sabuting-sabuting aja lah tahu lah. Ada nang ini berataan. Nah, lalu sudah mengaku kalah berataan. Nah, sekarang tanda kalah hormati nang ini. Penghormatannya sujud, tunduk lawan ini. Nah, lalu malaikat-malaikat sujud, saikung tatap badiri, kada hakun umpat sujud. Hanyar katahuan bahwa ada sombong. Jadi sombongnya itu katahuannya di waktu diperluakan kaina, di antaranya tadi untuk marandahakan diri di hadapan orang nang diberi Allah kalabihan daripada saurang. Hanyar katahuan. Jadi kaya itu nang beratnya tuh membuangi nang di dalam hati nih, kadang-kadang kita kira sudah hilang, padahal belum tentu hilang. Ini nang memerlukan perjuangan berat membuangi takabur. Makanya orang bahari itu latihan keras membuangi takabur itu, di antara latihan kerasnya itu dengan manggawi, membiasakan manggawi pekerjaan-pekerjaan nang hina. Nah, napa apa kah jaka misal maambil cangkul misalnya, lalu basalawar tapung, baju tapung, ka pinggir jalan ai situ maipihi batu-batu dibuati, ditapali kaya itu. Nya nang patuh bakacak pinggang haja, tunjuk-tunjuk haja nah. Coba pang manganggali, maambili sampah di salukan situ nah. Musim hujan nah, supaya jangan banjir, bakas kucirin urang tu nah dikucal. Nah, kada hakun, gengsi, iya tu ti nang ngaran sombong. Bos ai. Kada pantas aku manjapai nang kaya itu. Nah, itu tah, itu nang ngaran sombong tadi tah. Kada sadar, parasa kadada. Apalagi nang patuh dikiau bos tadi tuh sudah aur suruh-suruh. Coba pang bagantian pang malayani pulang dah. Bos nang paling tinggi nih disuruh malayani bawahan nang paling randah. Takana inya garing kah misalnya, ayu pang ulahakan banyu, urutiakan landaunya, dipicikiakan salajur mailangi urang, kada kawa. Ayo, berapa ongkosnya? Aku membayarinya. Oh, ngecek. Oh, katu nang kaya itu aja, coba dirarandahakan lagi tah. Nah, lalu napa hasilnya tah? Akibat daripada sombong tadi, iblis tadi nah, dikaluarakan dari dalam surga. Nah, itu kasimpulannya tah, dikaluarakan dari dalam surga. Salajur kada tabulik lagi ka dalam surga, fabi'sa maswal mutakabbirin. Nah, lalu kembali kepada kita pulang. Amunnya kita sombong, padahal ibadat kada kaya iblis, Banyaknya iblis 80.000 tahun. Alimnya kada kaya iblis jua pulang. Iblis beisian murid malaikat. Ada kita nih biar alim jua, sapanggal kadada malaikat tempat belajar. Kan berarti kurang banar, lalu sombong jua kaya itu tah, lalu sombong jua. Kamana mun dikaluarakan pada dunia nih, maulah ka surga? Jawabannya mesti ka neraka lagi. Nah, jadi walaupun lah nang ngaran sombong itu andaknya di dalam hati, tetapi itu nampak di dalam kalakuan, di dalam perbuatan sehari-hari. Bahkan untuk membuangi sombong nang di dalam hati tadi, itu caranya harus dengan merubah kalakuan dahulu nang memang merasa berat lawan kita tadi tah. Kaya itu, supaya nang di dalam itu, nang di dalam hati hakun taumpat berubah. Jadi nang di luar dahulu nih nang kawa dikarasi, nang di dalam ni ngalih banar kita maubahnya tu ngalih. Jadi nang di dalam, nang di luar dahulu dipaksa. Di luar itu kaina berpengaruh merubah nang di dalam. Jadi jaka kaya kalakuan tadi untuk menghormati urang nang ada labih daripada kita, nah, bahkan menyayangi nang sesama kita. Biasa nang pandir randah-randah haja. Gawian nang hina-hina tadi kada merasa jijik. Kan sampai hilang di dalam hati. Amunnya sudah hilang tadi kada apa-apa lagi, kada masalah pang dihormati urang kah, dimuliakan urang kah, inya kada bapangaruh lagi tah. Ini sakadar zahir banar haja kaya itu tuh, nang iyanya balum tantu. Boleh jadi urang nang kalihatan lebih randah daripada kita, itu kadudukannya di sisi Allah jauh lebih mulia daripada kita. Dan firman Allah Ta'ala, "Alaisa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin." Artinya, tiadakah di dalam neraka Jahannam itu tempat bagi orang yang membesarkan diri mereka itu? Yakni sesungguhnya di dalam neraka itu, yaitulah tempat bagi segala orang yang membesarkan diri. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min khardalin min kibrin." Artinya, tiada masuk akan surga oleh seorang yang ada di dalam hatinya itu setimbang samut yang kecil daripada biji sawi daripada kibir. Nah, kaya itu. Inya kibir itu pulang, takabur itu betingkat-tingkat jua tah, mulai sadikit takaburnya sampai takabur banar, sampai banyak banar. Ya, misal aja kita jaka kaya harta aja tah. Kan ini perbandingan harta aja, sugih tah. Itu kan perbedaannya mulai sadikit, nang ini beisian sajuta, nang ini 2 juta, kan sajuta salisihnya. Cuma nang 10 juta kan 9 juta salisihnya, kaya itu seterusnya tah. Di bidang ilmu, di bidang ibadah. Artinya ini nang ahli ibadah lawan nang takurang ibadatnya merasa dia lebih baik, tetapi lawan nang ahli maksiat jauh merasa derajatnya perbedaannya. Nah, kaya itu. Tetapi barataan itu takabur, merasa diri seorang lebih baik, lebih mulia daripada orang itu. Kita apabila sudah merasa diri kita nih lah lebih baik, lebih mulia daripada seseorang, maka itu di antara tandanya, itu menurut nafsu kita seharusnya orang itu menghormati lawan aku, bukan aku nang menghormati lawan inya. Seharusnya inya mendangar nasihatku, bukan aku nang dipadahi. Kaya itu setiap perasaan kaya itu tah, setiap ada perasaan lebih daripada orang tah. Di situ di antaranya katahuannya jua sombong tadi. Jadi makanya salah satu tanda sombong untuk bisa diketahui, maukur diri kita aja telah, jangan maukur orang. Itu apabila dipadahi orang, sarik. Kada mau mangke. Kada mamikiran bujur kah pandir urang tuh, kada kah? Kada lagi, karena memang kada boleh orang memberi nasihat lawan aku. Kada usah ikam madahi aku, aku bisa aja. Kaya itu modelnya tah. Itu tanda ada sombong. Sabuting dah. Kemudian dibalik pulang nang kedua nah. Apabila kita mamadahi urang, urang kada maasi, sarik. Sarik banar kita, sudah kalo kupadahi. Artinya, pandirku tu harus ikam asi karena kadudukan ikam di bawah daripada aku. Bila kada maasi, tasinggung aku. Kam kada mahargai lawan aku. Nah, kaya itu. Nah, itu kaina kita rasa-rasa tu bila kita masih ada kaya itu. Katika kita ada urang manasihati, nang secara zahir urang itu di bawah daripada kita, baik dari segi umur, dari segi pangkat, dari segi nasab, kabarang aja arti nasab tu, kamanakan, mamadahi marina. Ya. Dari segi harta, kalau urang susah, mamadahi urang sugih. Bahkan dari segi ilmu sekalipun, murid mamadahi guru. Kan tasalah guru aja murid. Jadi nang harus kita lihat itu seharusnya kebenaran. Kita lihat itu kebenaran, artinya bila bujur datang dari mana-mana kah. Kita bajalan, lalu batamu kakanakan, "Pian handak ka mana, Julak?" "Aku handak bailang ka rumah si anu." "Salah, Julak ai, inya pilokan nang tadi pian taliwati." "Tarima kasih, Nak ai." Babulik kita. Daripada kita karasi batarus salajur sasat. Ya kalo lah, nah itu modelnya tuh. Tapi bintangan itu paham aja barataan, itu seharusnya nang ngaran kebenaran kita turuti datang dari manapun. Unzur ma qala wala tanzur man qala. Kan itu tanda-tanda sombong, bilanya kita dipadahi urang, karas kada maasi. Anak mamadahi kuitan. Mamadahakan artinya nang tasalah atau sarik nang kuitan sombong. Kan walaupun memang parlu dipariksa tadi bujur, maksudnya tuh ini bujur, dan nang pandir urang nih bujur. Bila inya bujur, ambil dari siapapun kaluarnya. Makinnya kabalikannya pulang, ini kuitan nang mamadahi anak, ya tu kada hakun maasi jua, marasa pintar inya, nyata banar sombongnya. Itu kakanakan dah. Kada usah pian bahai maatur ulun, ulun pintar haja. Oh, sombong banar dah, karena mamandang saurang sakulah tatinggi lah pada kuitan tu bahari. Sudah sombong, kada maasi lawan kuitan pulang, durhaka, banyak banar kesalahannya. Jadi amun bujur tadi anak tu mamadahi, ya tu kuitan maasi makalahan. Bini tu mamadahi, ya tu laki maasi makalahan amunnya bujur. Kan, apalagi babalik tadi tuh, ini laki mamadahi nang bini, ya tu bini malawan. Padahal bujur pandir nang laki tuh, itu sombong ngarannya di hati nang bini tuh. Selain sombong dosanya tuh, dosa takabur. Wani lawan laki pulang dosanya tuh dua. Kan cocok aja tadi kesimpulannya tuh, takabur itu penyebab masuk neraka. Kita ringkasakan kaya itu aja tuh. Amun kita handak selamat, kita mesti berusaha membuangi bujur-bujur, dan ini perjuangan berat. Perjuangan berat. Nya ada di dalam tabiat kita pang sudah. Tabiat sombong nih ada di dalam sifat kita, model jaka kaya wadai itu ada tacampur di kamirannya nah sudah. Nah, mambuangi nang ini nah nang ngalih banar. Dan walaupun pulang nang menyebabakan kita randah itu ada jua pulang, Mbak. Kan jadi supaya kita banyak memperhatiakan nang kepada nang marandahakannya ini aja nih, supaya nang pintangan nang menimbulakan sombong itu jangan berpengaruh kaya itu. Jadi kalau kita memperhatiakan tuh lah, malaikat itu diulah Allah daripada nur. Jin diulah Allah daripada api, termasuk iblis. Manusia nang pertama diciptaakan Allah daripada tanah. Coba perhatiakan dulu tuh lah kita, ya kalau malaikat tadi nur tadi sudah kada kawa dikisahakan lagi, itu bersih sudah kalau nur tuh. Api dah, coba lihat di sifat api. Sumbu, lalu kita likit ke mana arah apinya, mesti ke atas. Artinya handak tinggi tarus kaya itu. Paling ngalilin tuh, paling mesti bapaling pulang apinya ampah ke atas. Kada mau ampah ke bawah apinya. Imbah itu ambil tanah, lapas kaya itu, ke mana? Naik ke atas kah, gugur ke bawah kah? Gugur ke bawah. Itu daripada sifatnya aja tuh sudah memberi pelajaran kepada kita bahwasanya kita itu diciptakan itu supaya berendah-rendah. Anak cucu Nabi Adam pang nya kada dari tanah, dari mani, lebih hina daripada tanah. Pian amun di batis atau di tangan batanah, ya kada supan tuh dicangangi urang. Amun di landau pina ada betipak banyu ya tah, badadas mambasuh, supan banar kalihatan urang. Apalagi kalihatan mintuha, nah napa di landau ikam tuh jar. Pian pang kada bakatuk pang masuk ka kamar. Nah, itu pelajaran aja nih supaya kita hina, kaya itu nah merasakan diciptakan daripada air mani. Nah, nang dikandung di awak kita nih napa? Darah. Kadada nang baiknya tuh jakanya dibuka nih di muha atau nah diungkap, jakanya kawa diungkap tuh tangkurak bujuran pian batamuan gin takutan. Malam-malam tuh malihat tangkurak, ya ditutupi banar ai lawan kulit nang pina mulus tadi. Lawan hidung, lawan pipi, lawan bibir nang pina merah delima balaluan nah. Padahal nang di dalam parut bujuran dah luar biasa kada nyaman dilihati. Anginnya aja tuh nang datang di dalam parut tuh bakas takawan nang di parut baunya. Nauzubillah min zalik. Nah, balum kena kita mati ke dalam kubur tuh jadi bangkai busuk. Nah, lalu nang dikahandaki sebenarnya telah kita tadi jangan batinggi-tinggi di muka bumi nih, barandah-randah aja. Lalu jadi orang nang mahinaakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang dituju tuh supaya kena kita maasi-asi lawan Allah Ta'ala. Nang ngaran hamba nah, nang ngaran hamba nih, nang maasi-asi lawan Allah. Kaya itu kada usah kita handak bahaharatan batitinggian di muka bumi karena kita ini bukan orang nang tinggi. Nah, apabila kita hakun kaya itu, marandahkan diri, maka kaina ditinggiakan oleh Allah di akhirat. Jadi nang dituju itu tah, nang dituju itu. Nang di akhirat itu orang-orang nang ditinggiakan oleh Allah adalah orang-orang nang di dunia itu marandahakan diri. Jadi amunnya jaka contohnya nih lah nang gasan kita nih diulahakan oleh Allah sudah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu contoh, cuma nih kita kada sazaman pang lah. Jadi kada malihat kaya apa kalakuan hidup sidin dah. Cuma masih ada paninggalan lagi nang ngaran ilmu nang bermanfaat nih berupa hadis, kisah-kisah itu nah, sejarah hidup sidin dah. Luar biasa kalakuan Nabi tuh, hinanya dah. Artinya marandahakan diri jauh banar lawan pamimpin-pamimpin dunia nih, lain banar kaya itu nah, padahal ini pamimpin dunia akhirat. Kaya apa di dalam kehidupan sidin manunjukakan karandahan. Nabi duduk makanan lawan sahabat-sahabat, ada orang minta sedekah. Tapi nang ngaran minta sedekah ini pulang nang bari rigat, bapanyakit pulang awaknya kaya itu tah. Inya mambadai aja pang, inya kada kawa bacari. Bakuring-kuring awaknya barataan, kadada nang hakunnya baparak, bakitar dulunya baparak. Dikawai oleh Nabi, sini jar Nabi, ikam duduk batatai aku. Nah, lalu dibari, dikautakan Nabi makanan, lalu makan bersama-sama dengan Nabi. Dan Nabi manunduk, manampakakan karandahan hati sidin. Kadada nang model gaya orang hebat tuh, batatai ini kada, marandahakan. Nampak banar tanda tawadu. Itulah nang disebut kana sallallahu alaihi wasallam asyad apa? Asyaddul haya, asyad apa? Syadidal haya wa tawadu. Syadidal haya wa tawadu. Makan tuh Nabi itulah makan. Nah, kaya ini nah. Supaya prakteknya aja langsung. Nah, makan kaya ini. Batis kiri diduduki lawan burit. Batis kanan dinaikakan. Nah. Kaya urang makan di pangawahan. Napa maka kaya itu? Ujar Nabi, "Ana abdun." Ini kan orang cangang, pina kada bagus makan kaya itu tah. Model kurang adab modelnya tah. Ada orang kan harus duduk, apalagi ini garpu di tangan kiri, makalahan sinduk di tangan kanan. Ada pisau, kawan, kawa mengikuti pisaunya, tangan duaannya. Ngalih banar tuh, handak pakai napakah dahulu ngarannya, calimek kah napakah ngarannya tuh, wah, peraturannya saling banyakan. Ada Nabi tadi kada, kaya orang di pangawahan aja. Lalu jar Nabi nih menanggapi orang-orang nang memandang tadi tah kabingungan, napa maka kaya itu Nabi. Ana abdun akulu kal abdi, aku ini hamba, maka aku makan maniru kalakuan budak. Jadi Nabi belajar melihat bubuhan budak, tadinya budak tadi di tanah-tanah aja inya makan. Ya kalau lah nang ya baduduk kaya itu pang tadi. Jadi ini marasaakan jar Nabi nah supaya aku ingat aku ini hamba jua sabujurnya, cuma hamba Allah pang. Nah, lalu melihat kalakuan budak zaman itu, budak tuh kaya itu cara makannya. Nah, ada orang kan kada hendak tuh, kada level jar orang tuh maniru kalakuan kelas bawah. Ada kita nih biasanya hendak maniru kalakuan kelas atas nang lebih daripada kelas saurang. Bos, kaya apa cara makan bos? Nah, kaya itu ditiru jua supaya ditangguh urang bos jua. Ada ini di atas bos tuh, yaitu maniru kalakuan nang paling bawah. Karena menyadari status sebenarnya di sisi Allah adalah hamba. Hanyar mahonor gawian ja sudah kada hakun lagi dikiau utuh. Nah. Kada hakun lagi. Ini sudah seragam pang dapat, padahal belum dapat iskan apa-apa, mahonor hanyar, cuma peraturan kantor kan bila sudah jadi pegawai itu nang pegawai tetap kan, nang honor kah, seragam. Ih, untuk besandal gapit weh, ini besapatu. Ini kiau utuh kada hakun lagi, masih orang utuh-utuh amangnya. Tuh makanan jamin tuha sunyi. Jadi pun nang mintuha mendatangi lawan nang anak nih, "Loh, napa laki ikam maka sunyi aja?" "Inya mai hari ini mahonor. Kada boleh lagi dikiau utuh, kadanya hakun lagi pang manyahut ya." Oh, kaya itu kah. Jadi napa makalahan mangiau? Kiau beliau mai. Ujar. Paksa babulik nang mintuha pulang, bakatok, "Beliau, makanan beliau." "Inggih mai," aja badadas aja, lapar jua sudah. Ngalih, beliau ni ngalih. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yuhsyaru al-jabbarun al-mutakabbirun yaumal qiyamati fi surati dzarri yata'uhumun nasu lihawanihim, lihawanihim nun 'ala Allah azza wa jalla." Artinya, dihimpunkan akan segala orang yang gagah, yang membesarkan diri pada hari kiamat. Jalannya aja belain, linggangnya tuh belain. Kaya bubuhan Smackdown. Ini pandirnya cakah-cakah mana pang Smackdown tau masih ya kalau lah. Cumanya kita bacari duit pang, pura-pura aja pang nya tah. Bila melihat orang, artinya ada apa-apa aja orang, sombongnya luar biasa. Cumanya kita bacari duit tadi tuh, padahal bakakawanan bener aja. Seorang nang hakun batatangah malaman menonton dibunguluinya. Nah, orang-orang nang gagah, nang membesarkan diri, orang-orang nang sombong tadi kena dihimpunkan pada hari kiamat seperti rupa semut yang kecil. Nah, kada kawa lagi baharat-harat, halus banar awaknya, kaya samut. Ada urang gana-gana. Padahal mamijak akan mereka itu oleh segala manusia. Lalu dijajaki urang. Nya ada nang nya sapalih maniat, sapalih kada. Katatakutanan, bukah ka situ kamari. Nah, kaya ini pang jadi urang halus nah. Itu sababnya karena sangat hina mereka itu pada Allah Azza wa Jalla. Nah, karena kahinaan mereka tadilah maka diulah Allah halus kaya itu. Dihinaakan mulai di padang mahsyar. Belum lagi itu di neraka, belum. Cuma mulai di padang mahsyar sudah kaina kalihatan. Orang-orang takabur halus-halus. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من تعظم في نفسه واختال في مشيته لقي الله وهو عليه غضبان." Artinya, barang siapa merasa besar di dalam dirinya dan ta'ajub ia di dalam perjalanannya. Nah, kita ulangi lah. Artinya, barang siapa merasa besar di dalam dirinya, itu kada mengaluar lagi, di hati aja, tetapi merasa diri seorang besar, merasa diri seorang hebat atau mulia, labih daripada orang. Itu perasaan di hati. Lalu nampak kaina di dalam kalakuan nang di hati tah. Nah, itu sambungannya pulang. Dan ta'ajub ia di dalam perjalanannya. Nah, maksudnya di situ kaya itu, arti ta'ajub di dalam perjalanannya itu kaya itu, jalannya aja tuh balain. Balain pada biasa, inya kaya jadi pusat perhatian orang tu pang, jadi balaluan dicagatakan, linggangnya diatur, mungkin tangannya sudah dibuka sedikit supaya model kaya kahumapan katiak dah. Itu arti واختال في مشيته. Sombong di dalam jalannya, di dalam langkah-langkahnya. لقي الله وهو عليه غضبان. Niscaya mendapati ia akan Allah Ta'ala, padahal Allah Ta'ala itu sangat murka ia atas mereka itu. Ada seorang ulama tawaf di sekeliling Ka'bah. Tiba-tiba aja dirampak orang. Mau ditarik orang di bahu, ditunjul orang kaya itu. Sakalinya siapa nang manunjul? Ngarannya bodyguard. Nah, tahu bodyguard? Pengawal. Nah, jadi sakalinya ada beberapa subalah manyubalah pengawal. Ini di anu inya, ditandarinya orang. Ada orang tawaf, orang hebat artinya nih tawaf nih nang sambil ditunjuli nang lain-lain. Nang tawaf ini tadi masya Allah. Nah, jalannya orang sombong tadi pang, itu arti واختال في مشيته. Sudah, sidin kada memperhatiakan lagi itu, badudia sudah saurang nang apa, mahinaakan diri nih, mangulilingi rumah Allah nih, minta ampuni dosa macam-macam, permohonan saling banyakan. An, mangganang gin kada lagi kaya itu nah. An, cuma pernah mengalami kaya itu. Lalu pada satu waktu, beberapa waktu kemudian, beberapa tahun kemudian, si ulama itu tadi sampai ke satu negeri, kaya itu aja di satu kota. Lalu ada melihat orang minta sedekah di pinggir jalan. Biasa aja kalau lah kita melihat orang minta sedekah di pinggir jalan. Cuma ulama ini tadi tertarik melihat nang minta sedekah ini. Rasa pinandu, rasa biasa melihat. Padahal puga ke kota itu, kan hanyar masuk di kota itu, tapi ada melihat, asa biasa aku melihat orang ini. Lalu diingatakan, oh iya, mirip banar aja, mirip banar aja lawan orang nang tawaf bahari. Nang dikawal oleh beberapa orang bodyguard, aku sampat parak tarabah ditunjul bodyguardnya dah. Iya, mirip tapi kada mungkin. Lalu si pengemis tadi, "Kenapa ikam jar pengemis nih maka cangang banar?" "Ada aja aku kaganangan banar ya, ada orang mirip banar lawan ikam nah. Tapi lain ikam pang. Urangnya di Makkah situ dulu aku tadapat inya tawaf, dikawal oleh bodyguard, aku ditunjul oleh bodyguardnya." Ujar urang minta sedekah, "Iya tu ti aku." Jadi bingung kalau ulama nih, kenapa maka sampai kaya ini? Kaya itulah. Dahulu aku sombong di tempat orang tunduk merendahkan diri kepada Allah. Sekarang aku dihinaakan oleh Allah mulai di dunia jua. Di saat orang lalu lalang dengan kendaraannya, dengan pakaiannya, dengan perhiasannya, aku kadada baisian apa-apa, mengharap pemberian orang, baik duit ataupun makanan. Menjadi orang nang paling hina aku di kota ini. Nah, itu ada nang dinampakakan Allah di dunia atau sudah diliatakan Allah balasan sombong tadi. Nah, jadi itu bagi si ulama tadi pelajaran kaya itu pang dah hasilnya dah. Amunnya kada diliatakan Allah di dunia, kaina di akhirat dinampakakan Allah. Di antaranya tadi mulai di padang mahsyar sudah diulah kaya samut, rupanya dijajak-jajaki urang. Bukah ka situ kamari katakutanan kalu tajajak urang haja. Nah, marasa banar tuh sakitnya dihalusakan Allah atau dihinaakan Allah. Bermula hakikat kibir itu. Arti hakikat kibir, hakikat sombong. Bahwa dilihat seorang akan dirinya itu. Nah, jadi arti sombong itu adalah melihat dirinya, artinya memandang dirinya, lalu menganggap bahwa dirinya itu terlebih tinggi dan terlebih besar dan terlebih mulia daripada orang lain daripadanya. Dan melihat ia akan orang yang lain itu hina daripadanya. Nah, jadi itu kebalikannya pulang tuh. Jadi seorang lebih mulia daripada orang. Seorang lebih tinggi derajatnya daripada orang. Sababnya macam-macam. Jadi sabab-sabab nang macam-macam itu jangan sampai maulah kita sombong. Parlu jua dikatahui. Sababnya bisa karena pangkat. Jadi memang secara pangkat kita lebih tinggi daripada orang lain. Misalnya aja ngarannya di kantor atasan lawan bawahan, kaya itu aja dah. Itu jangan sampai menimbulakan sombong. Ini sekadar status jabatan sementara banar aja. Amunnya aku dipecat misalnya atau diturunakan pangkat jadi randah. Jadi itu bukan merubah hakikat kita. Nang berbeda tuh pangkatnya, bukan kitanya. Kitanya tetap sebagai manusia biasa. Kan cuma kadang-kadang kada ingat ta. Bila inya sudah seorang jadi komandan, seorang jadi kapala, belaluan aja merasa nang ini lebih randah, lebih hina. Musti mandangar pandirku, musti maasi ujarku, kada boleh melawan lawan aku. Itu sombong tuh penyakit di hati, kada ingat tuh bahwa ini sementara aja. Kan paling lawas tuh sampai pensiun, habis am. Kada didangar urang lagi pandir kita, urang kada maasi, kada ada pengaruhnya lagi. Cuma kita tatipu dengan topeng-topeng jabatan itu. Di antaranya lagi keturunan. Karena kita memandang ke atas kita ini urang-urang mulia, lalu kita merasa berhak untuk dimuliakan oleh orang juga. Orang lain karena kita memandang di atasnya bukan orang mulia, lalu kita menganggapnya lebih hina daripada kita. Itu adalah satu kebodohan yang luar biasa. Orang-orang nang mulia di atas kita itu mereka berusaha untuk mendapatakan kemuliaan itu. Ada seorang nang kada dapat apa-apa ini lalu merasa mulia jua. Itu ngarannya ya sadangnya bungulnya tadi lah. Bisa kaya itu aja dah. Jadi jangan, itu aja nang penting kan jangan sampai kita tadi dah merasa sombong karena keturunan. Jangan sampai sombong dengan harta. Karena harta itu barian Allah. Waktu kita keluar dari dalam parut sama kada membawa harta. Waktu kita keluar dari bumi masuk ke dalam kubur sama kada boleh membawa harta. Harta itu cuma amanah dari Allah sementara di dalam dunia. Ada nang sadikit diberi Allah, ada nang banyak. Semakin banyak harta, makin banyak tanggung jawabnya. Bukan memadahkan bahwa diri kita lebih baik, lebih mulia daripada orang nang kurang daripada harta. Kaya itu tah. Cuma ini kadang-kadang kada ingat pulang tuh karena seorang banyak baduit, lalu pakaian bagus pada orang, rumah bagus pada orang, kendaraan bagus pada orang. Ada nang ini nang saraba sangat-sangat sederhana nah, RSSS. Belaluan aja tuh, kada level lagi tuh, kada sekelas. Sombong ngarannya tuh, kada ingat sama aja. Kita nih sama aja. Bahkan di dunia tuh kawa Allah merubah. Nang panyugihnya jadi pambanyaknya hutang jadi aja. Urang nang susah jadi sugih kawa aja. Amun Tuhan handak tuh, walaupun tadi tatap kada merubah kemuliaan tuh, itu kada ada sangkut pautnya. Bahkan nang sebenarnya kan nang kemuliaan tuh dianggap di sisi Allah tuh, Allah jua memadahkan itu takwa kalo lah. Nah, ya tuh kita tuh kada boleh merasa bahwa kita lebih takwa daripada orang lain karena takwa itu andaknya di dalam hati, huwa a'lamu bimanittaqa. Bahkan pulang, kita kada tahu nang takwa wayah ini apakah manuntung takwanya sampai ka mati, karena penentuan itu adalah di waktu mati. Adapun nang waktu hidup ni benar kaya orang lomba lari maraton, kita ini masih di tengah perjalanan, masih bisa saling susul menyusul. Nang pandahuluan itu bisa aja sebelum sampai finish kehabisan napas karena stroke. Padahal 2 meter aja lagi daripada finish. Nang pandudian sakalinya nang bertahan ngarannya tugul. Kaya itu tuh kada kawa ditangguh. Kan jadi kada ada jalan tuh. Jadi walau urang alim lawan urang jahil kada menjamin bahwa itu lebih mulia di sisi Allah. Urang ahli ibadah lawan ahli maksiat, ya itu kada menjamin. Bahkan urang Islam lawan urang kafir, ya itu kada jaminan. Kenapa nah? Karena urang kafir bisa dapat hidayah di akhir umur, dapat iman inya. Urang nang beiman bisa aja su'ul khatimah, dicabut iman handak mati. Jadi kada menantu jua lagi tah. Balum tantu. Bahasa di baliknya lumba tutan. Artinya balum tantu. Dan alamat kibir itu. Nah, lalu tanda nih bahwa takabur itu banyak. Ada kalanya nyata pada lidah. Nah, seperti bisa aja keluar di muntung, di dalam pandir tuh ketahuan bahwa orang itu sombong. Nah, inya merasa bapandir bahwa dirinya lebih baik daripada orang, lebih mulia, atau orang itu kada apa, lebih rendah daripada inya. Seperti berkata ia, ini contohnya benar aja nih lah, aku baik daripada si fulan dan aku mulia daripada si fulan. Seperti kata iblis laknatullah alaih yang dihikayatkan di dalam Quran, ana khairun minhu. Nah, itu tuh, aku lebih baik daripada inya. Daripada Nabi Adam maksudnya tah. Aku lebih baik daripada Nabi Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku daripada api dan engkau ciptakan dia, Nabi Adam, daripada tanah. Oh, kan kaya itu. Inya melihat bahan, melihat bahan. Padahal kada tantu. Nang dicipta daripada api, inya bahan itu kada menentuakan. Kada menentuakan. Bahannya kadang-kadang sama, haraganya bisa aja berbeda. Sama aja tanah, sama tanah asalnya tah. Itu contoh sama bahan tah. Ada ngarannya dapur, ada ngarannya napa am? Nih, nang kaya balanai nang ba anu naga tah. Guci. Lain haraganya, ya. Guci itu ada nang ratusan juta haraganya. Barang antik ngarannya, padahal memandang asalnya sama ya tanah. An, ada dapur tadi, ya, seharga tanah negara lah. Kartas lah, sama aja jua kartas lawan cat. Itu balain dah, nang lukisan pian lawan lukisan Apandi. Padahal sama aja kartas lawan cat jua, kampas ngarannya dah. Nah, jadi bisa aja jadi bahan kada menentuakan nilai. Jadi amas jangan sombong. Amas jangan sombong lawan apa ngarannya, lawan kartas. Bisa aja lebih larang. Batu lawan amas. Aturannya pun harat amas kalo lah. Ih, cuma pian ini nah. Itu kada amas pang kalo lah. Napa yo, platina kah napa kah, tu perak kah? Nang sakulilingan Hajar Aswad lah. Bujuran urang nang dicari urang Hajar Aswadnya, batunya pian pinggirnya tuh biar amas tuh pinggirnya tuh nah. Urang kada ma anu ya. Kada kapingin urang mangucup itunya dah, mangucup amas tuh urang kada kapingin. Insya Allah. Bujuran nah, nang saduniaan urang Islam tuh barabut mangucup batunya itu. Ada dan handak mangucup amasnya. Kan kalah amas. Bahkan batanding haraga pun. Kumpulakan saduniaan amas lah lawan batu nang ada di situ, kada kawa diurupi. Maksudnya napa tah? Maksudnya katurunan tu kada menjamin. Kalau kualitasnya, jadi bahan memang hebat. Tetapi ketika kada dijaga kualitasnya, tetap harganya nol. Ini alim besar nah, alim besar. Nang abah, nang anak kada hakun mengaji. Bungul. Ada ini urang bungul, tetapi anaknya, aku nih abah sudah bungul, aku barang alim, lalu mengaji bahimat, lalu alim. Nang mana nang dimuliakan urang, nang mana nang didatangi urang mengaji, urang ke mana mengaji, ka si bungul tadi kah, ka si alim kah, musti urang mengaji lawan alim. Nang bungul ini kada kawa malajari apa-apa. Padahal bahannya jauh lebih baik daripada ini. Kan modelnya tuh kaya itu tah. Kada nang berarti bila anak Nabi Nuh, nabi pang, ulul azmi pang mulia, amunnya kafir, Kanaan ngarannya, tatap masuk neraka jua. Nabi Ibrahim, walau abah tukang ulah patungnya lah, tapi jadi urang baiman. Kan supaya maksudnya tadi jangan sampai sombong kaya itu aja tah. Itu nikmat pang kaya itu tadi lah, pangkat itu nikmat, harta itu nikmat, katurunan itu nikmat, tetapi nikmat nang bisa mempunyai dua sisi. Bisa menyebabkan kita sombong, bisa menyebabkan syukur, tinggal tasarah kita aja lagi kaya apa cara menanggapinya. Jadi nang bujur itu nikmat itu disyukuri, maka akan bertambah-tambah nikmat. Tetapi hati-hati, efek sampingnya ada, salah-salah jadi sombong menyebabkan kita masuk neraka. Dan apalagi nang ngaran nikmat tadi sudah kada kawa lagi mahindari itu, kada pang amun indah tah. Cuma memang bila sudah ditantuakan Allah, kaya kita misalnya katurunan siapa kaya itu nah, kawalah kita beindah. Kada kawa, nang sudah ditantuakan kada kawa mahindari, nang kada ditantuakan kada kawa mahandaki, ya kalo lah, nang ngaran katurunan dah. Bahkan rajaki itu lah, kasugihan dah, nang pada zahirnya kan usaha kita, hakikatnya kembali kepada rajaki nang sudah ditantuakan jua. Jadi pahabisannya nikmat jua sudah. Sama aja pangkat kaya itu jua, walau secara zahir kita nang berusaha mendapatakan, hakikatnya tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tuzillu man tasya. Biyadikal khair jua pahabisannya dah. Buktinya nang handak banyak ai kada dapat, kada kawa dikakarasi lagi. Berapa calon? Sakalinya kan sapasang aja nang jadi. Tim suksesnya mau am sukses berataan. Tahu kisah napa kata? Nah, jadi bisa tadilah mengaluar di muntung tadi tah, menganggap diri lebih baik karena asal penciptaan bahan tadi tah. Iya tadi nih, kita nih bahannya kan dari abah kita, jadi bila abah mulia dianggap mulia jua saurang, kada kaya itu tah. Aninya ini anggapan iblis. Api lebih mulia daripada tanah, kaya itu dulu itu dasar anggapannya kaya itu tah. Lalu nang diciptakan dari api otomatis lebih mulia jua nah daripada nang diciptakan daripada tanah, padahal balum tantu. Tergantung kualitas nang diciptaakannya ini, masalah bahan itu kada menantuakan kaya itu. Sama aja daripada besi jua bahannya, cuma lain-lain, nang ini diulah jadi susuk rinjing ngarannya. Besi jua, ada nang ini jadi karis Majapahit, balaluan lain haja nilainya, padahal tabarat susuk rinjing. Tapi nang maulah nang sabuting ni empu ngarannya nah, Empu Gandring kah, Empu Tantular kah, kada tahu jua tah. Balain lawan pakacil siapakah nang panitikan di subarang sungai tah. Motor-motor tu lah, mobil mewah ngarannya tu lah. Mobil mewah. Amun kita perhatiakan tu lah, napa garang hakikat, nah, ni, pandir hakikat. Hakikat mobil mewah itu napa? Hakikat mobil mewah itu adalah wasi nang masih lalu begerubak tah. Ada kalo urang nang masih pamulung-pamulung nang Itulah sabujurannya hakikat mobil mewah. Nang miliaran haraganya tuh. Karena sebenarnya dibentuk lalu dipoles, jadilah mobil mewah. Amunnya sudah hancur pulang, tabulik ka asal pulang, napa hakikatnya? Iya, nang bakilo tadi tuh berapa kah sakilo? Kan cuma manusia ini banyak tatipu, kada sampai tapandang zahir, ini tapandang mereknya, kilapnya, lalu sekian, hakun keluar duit. Yo pikirakan napa garang sabujurannya tuh, napa bedanya lawan nang murah, napa bedanya lawan Bintor? Sama, bahannya pian sama, cuma catnya banar ini nang takandal, nang ini lawan mereknya, lawan nang tukang ulah ini Jerman, nang ini Amerika, nang ini Muntir Kandangan jua. Lalu dingarani Bintor. Gedung tuh, pian gedung nang mewah-mewah tuh, nang larang-larang tuh, apartemen apakah ngarannya tuh. Napa garang hakikatnya? Bujuran pian pasir lawan batu sama aja. Cuma lokasinya lalu dingarani, napakah ngaran-ngarannya tuh? Ngarannya sudah bilang kaya, masih nang iklan di TV nang sekian miliar harganya aja. Sebuah apartemen ngarannya tuh. Napa garang apartemen tuh teh? Imbah dilihat sakalinya batu, pasir, samin tuh teh jua. Nah, lalu cuma imbahnya sudah jadi anu sombong, jadinya maksudnya nih si batu, nih si pasir, nih si samin, nih. Kada ingat sama aja, kita nih sama aja manusia berataan. Annasu kulluhum sawasiyah jar Nabi, manusia tuh sama. Artinya aku terlebih baik daripadanya, yakni daripada Nabi Adam alaihissalam. Engkau jadikan akan daku daripada api dan Engkau jadikan dia daripada tanah. Itu dari muntung tadi tuh nampaknya. Dan ada kalanya nyata pada kadudukan. Seperti ia meninggikan akan kadudukannya. Kada hakun sajajar lawan urang. Dan tardahulu tampat kadudukannya itu daripada urang banyak. Kada hakun duduk di balakang tuh. Urang musti nang ka balakang makalahan. Dan ada kalanya nyata pada katika berbicara dengan urang, seperti ia tiada mau alah, tiada mau kalah, lelah, tiada mau kalah perkataannya urang dengan dia. Kada hakun musti manang saurang tarus kah. Oh, kada apa-apa ikam tuh, kaya itu aja tak. Aku jar kada kawa guring. Napa? Aku bapisol sabigi ini nah rinyut-rinyut maangkut nana. Kada apa-apa ikam tuh, aku tiga pisol. Jangan sampai pisol tuh kada hakun kalah. Bungul banar. Ngaran mulai sombong tadi pisol tuh kada hakun kalah pada urang, datang banar kalau. Tiada ia mau mangikut akan perkataan orang, jika ada ia salah sekalipun. Kan kaya itu tadi, ini nang banyak kita kada sadar banar tuh, tanda pangarasan ya orang, ya pangarasan itu ya sombong. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, al-mutakabbir wal mutakabbir huwa alladhi in wu'iza anifa wa in wa'adha anifa. Artinya bermula orang yang mutakabbir itu, orang nang sombong itu, yaitu orang yang jika ditegur oleh orang lain, maka ia marah dan benci ia. Nah, ya maksudnya tadi bila urang mamadahi kada mau maasi, walau bujur pandir urang tuh kada hakun maasi, hingga pikirannya saurang aja nang dipakai. Itu dasarnya sombong karena merasa aku pintar pada ikam. Jadi musti pandapatku lebih bujur daripada ikam. Amun aku maasi ikam, tasalah. Nah, kaya itu tuh, itu sombongnya tuh. Kada hakun bapikir dahulu. Kada musti pang lah papadah urang tuh kita tarima tarus, kada pang. Tetapi kita nang pada dasarnya kita musti manarima nang bujur. Nah, itu dasarnya tuh. Itu musti manarima nang bujur dari manapun datangnya. Jadi ketika ada urang mamadahi kita, jangan dilihat kadudukan urang itu di atas kita atau sejajar atau di bawah, tetapi dangarakan pandirannya, perhatiakan ucapannya. Bila bujur, datang di mana-mana kah asi. Bilanya salah, datang di mana-mana kah pulang, jangan diasi. Kaya itu ta. Jadi walau dari atas kita memerintah ini, tetapi tasalah, jangan diasi. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Ini salah, kada boleh, aku maaf kada kawa menerima. Kena disariki oleh Allah Ta'ala. Nah, kaya itu. Ada bujur tadi, walau daripada paling bawah dah. Jaka kaya presiden kan pahabisan tinggi sudah. Ini rakyat jelata ngarannya, paling randah sudah tuh, kada ada bapangkat nang apa. Tapi rakyat jelata ini memberi masukan nang bujur, itu wajib menerima presiden. Itu tuh tanda bahwa inya kada sombong. Nah, lalu kebalikannya pulang, dan jika ada ia menagur akan orang, maka yaitu dengan keras perkataannya, lagi suka menagur akan orang. Artinya bila inya menagur atau inya mamadahi, itu sarik bila kada diasi urang. Kaya itu tadi tuh. Karena merasa berarti ikam kada menghargai aku, kada menghormati aku. Jadi di situ handak kaya jadi Allah Ta'ala, bila inya sudah menyuruh, bila kada maasi disiksa. Kaya itu tuh. Itu memang Allah Ta'ala itu tukang ulah kita, tukang bari rajaki kita, inya sidin Tuhan kita pang. Jadi kita wajib maasi, ada saurang ni sasama hamba, maka handak jadi Tuhan jua. Bila kada maasi, awas. Oh, memangnya kita Tuhan, kubuat dalam neraka. Dan tiada mau ditegur oleh orang lain. Demikianlah adanya. Dan barang siapa melihat dirinya, akan dirinya, itu mulia daripada suatu yang dijadikan Allah Ta'ala. Dan jika ada daripada binatang sekalipun, maka yaitu mutakabbir. Nah, jadi kada boleh kita merasa lebih mulia daripada binatang sekalipun. Tahu aja kisahnya tadi tah. Nang jelas binatang itu ka surga kada, ka neraka kada. Urang-urang tu lah kaina masuk ka dalam surga. Ini kisah kaina di akhir tah. Nang mana masuk ka dalam surga? Inya kan melihat bahwa dirinya lebih baik daripada binatang nang kada masuk surga. Lebih baik daripada urang kafir nang masuk neraka. Ya tu kadada lagi sombong di surga. Bukan sombong nang ada di situ. Padahal jakanya sombong tu ya tu model kada tasalah lagi, dasar bujur pang sudah. Bahwa ini lebih baik daripada ini. Tetapi nang ada di dalam surga itu syukur. Nah, jadi kaya itu nang bujur tu. Jadi nang ada syukur. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Nang ada mereka alhamdulillah, alhamdulillah. Itu kesadaran bahwa mereka kawa ka surga bukan karena mereka lebih baik daripada hamba Allah nang lain, tetapi semata-mata karena mereka dapat nikmat daripada Allah. Diberi Allah hidayah, diberi petunjuk, ditulunginya, kawa manggawi ibadat, kawa baiman, lalu masuk surga. Jadi bukan sombong, tetapi nang ada syukur. Nah, jadi kaya itulah seharusnya kita mulai di dunia nah. Ketika ada kelebihan-kelebihan, alhamdulillah, padahal jakanya Tuhan memberi ka lain jadi haja. Kaya keturunan tadi tu, jakanya aku ni dilahirakan di rahim nang lain daripada mama lawan abah, jadi anak itu am aku. Kan, tetapi alhamdulillah daripada orang Islam atau apalagi orang nang mulia di antara orang Islam. Kan, atau rajaki tadi tuh, bukan berarti aku ini berbeda dengan nang lain, kada. Jaka rajaki ini ditantuakan Allah, dijurung ka lain jadi ha. Cuma Allah manjurung lawan aku. Kan bukan menyebabakan kita sombong. Pangkat kaya itu jua ta. Nang tu'til mulka man tasya tadi, siapa nang handak diberi Allah kakuasaan, dijurungnya ka situ. Caranya misalnya para konstituen, para pemilih nih dicenderungakan hatinya oleh Allah ringan mencoblos nang itu. Siapa garang nang menantuakan? Allah. Amun janji barataan bajanji. Pahabisannya Allah jua nang mahandaki tah. Makanya ujar Gus Dur, suara rakyat, suara Tuhan. Dan jika daripada binatang sekalipun, yaitu maka mutakabbir. Tetapi seyogianya engkau ketahui bahwa kemuliaan itu yaitu bagi orang yang mulia kepada Allah Ta'ala. Nah, amunnya kita ni mencari nang ini aja nih, dicari kemuliaan nang di sisi Allah. Tetapi bukan karena kita, tadi tu hakikatnya karena pertolongan Allah, minta ai lawan Allah, berusaha minta, yaitu takwa. Nah, kaya itu aja tu lah takwa andaknya tah. Dalilnya, "Inna akramakum indallah atqakum." Itu dalilnya tah. Makanya di dalam hadis kah kaya itu aja tuh, manusia tuh sama, ujar Nabi, nang membedakan mereka cuma takwa, kaya itu aja tuh. La farqa baina arabiyyin wala ajamiyyin, wala baina aswada wa abyada, dan seterusnya, illa bittaqwa, kecuali dengan takwa. Tidak ada perbedaan antara Arab dan non-Arab, antara kulit putih, kulit hitam, Antara keturunan raja-raja dan rakyat jelata dan seterusnya, kecuali dengan takwa. Dan walaupun kita kada boleh tadi memvonis aku takwa, inya kada, berarti aku lebih mulia, kada. Permasalahannya nang pertama takwa andaknya di dalam hati. Nang kedua berarti nang menentuakan Allah, huwa a'lamu biman ittaqa. La tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Itu sabuting. Kemudian nang kedua tadi penentuannya adalah di akhir umur. Kita masih belum sampai finish, masih di tengah jalan lagi. Jadi bisa berubah. Bahwa kemuliaan itu bagi orang yang mulia kepada Allah pada negeri akhirat, yaitu orang yang takut akan Allah Ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Artinya bahwa orang yang terlebih mulia daripada kamu kepada Allah Ta'ala itu, yaitu orang yang terlebih takut daripada kamu akan Allah Ta'ala. Dan lagi seyogianya bahwa engkau i'tiqadkan bahwa dirimu itu hina daripada segala makhluk Allah Ta'ala. Situ aja tuh lah. Jadi seterusnya kena ciri itulah. Dan lagi seyogianya bahwa engkau i'tiqadkan dirimu itu hina daripada segala makhluk Allah Ta'ala. Itu sebenarnya bab indah babnya tak. Itu bab tawadu ngarannya pulang atau memasuki. Cuma bagus memang nang pertama buangi takabur dahulu. Imbah itu hanyar diganti dengan tawadu. Tawadu itu kebalikan takabur, yaitu walau tadi kita itu sama-sama, tetapi kena kita menganggap kurang lebih baik dari kita. Tabalik. Dan itu bagus. Walaupun belum tentu bujur. Sama kayak takabur tadi kan belum tentu bujur jua, belum tentu salah. Tawadu itu secara umum bagus. Kan kayak itu. Dan artinya kita menganggap orang lebih baik dari kita. Padahal di sisi Allah belum tentu bisa kita lebih baik, tapi kita menganggap nang rendah diri itu bagus. Tawadu ngarannya. Al-Fatihah li hadratin Nabi.